Eqqarsartaatsikkut tarnikkullu napparsimasut pillugit paasisimasat annertunerulersinniarlugit suliniummik aallartitsisoqarpoq taallugu akaareqatigiitta. Taannami taavaana suna. Ilinniaqqinniarluni qinnuteqarnissamut killissarititaq marsip aallaqqaataa aanaralaannguanngorpoq. Ilinniaqqiffissallu ilagaat efterskole. Arnat isikkamik arsarlutik illup iluani nunatta nunanut allanut unammisartui siullermeerlutik Danmarkimut unammiartuutigalutik sungiusaqatigiikkiartoqqammerput aallakaatitarpullu naalerpat taakku ilaanni aamma pulaartoqarumaarpugut. Isersimaqqaartut aajukua pingasut tassaasut suliniummi akaareqatigiittami suleqataasoq aamma sugisami siulittaasoq Ezekias Terkelsen aamma bipolarimik tassa tarnikkut nappaatilik seqininnguaq Kituora Lynge Poulsen kiisalu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi pisortanngorlaaq Kaali Olsen pingasuullusi tamassa. Qujan. Yes. Qujan. Issikia illit tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut pillugit kalaallit inuiaqatigiit isiginninnerat ullutsinni qanoq ippa? Tassa taanna apeqqut uteqattaartuartartoq ukiorpassuarni qangaanerusoq soorlu paqupigineqartartorujussuunikuupput tamakku nappaatit. Kisianni qujanartumik ullutsinni kikkut tamarmik soorlu oqaluuseqileraat ammanerujussuarmik taakku pilernikuuagut qujanartumik sugisaasunut taavalu aamma taakkuninnga nappaatinik eqqorneqarsimasunut. Aap. Seqininnguaq, illit tarnikkut napparsimanerit qanoq pasitsaappiuk? Siullermik depressionerlunga oqarnikuugaluarput. Kisianni tassanngaanniit ima nakkariarlunga qummukaqqittarama, taamaasioqattarlunga nakkarlunga qummukaqqittarlunga. Taava tassanngaannaq ima pasitseriasaarparput bipolaarerlunga. Kaali Olsen, efterskolerniarlutit qinnuteqartartut amerlassusaat ukiuni kingullerni qanoq ippat? Tassa ukiut kingulliit coronami ajornartorfiit nalaanni imaat ikileriaqaat tassa affaannanngungajapput qinnuteqartut ukiut kingulleq aallartittullu. Tamannalu aamma uterfigeqqikkumaarparput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Eqqartugassarput siulleq tassaavoq tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut pillugit paasissutissanik suliaqarneq taasaq akaareqatigiitta. Issikia illit tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasunut ilaqutaasut peqatigiiffianni sugisami siulittaasuuvutit aamma suliniummi akaareqatigiittami suleqataallutit. Siullermik una akaareqatigiitta sunaana? Tassa taanna suliniaqatigiiffiuvoq Sugisap saniatigut ingerlannikuusarput 2018-imi aallartittoq. Taamanikkulli eqqarsaatit pilerput, imaattarnikuugami una maani Nuummi tarnikkut nappaatit ulloqartittarnikuugaluaratsigit siornatigut. Taamatulli ingerlatsinerput uninnikuugami inussaaleqaluta ingerlateqqissinnaannginnatsigu. Kisianni tassa pisariaqartinneqarnera assorsuaq malugisarparput ingerlatsinitsinni, taamaammallu una suliniut pilerpoq, AIDS-imik psykiateri marluk saaffiginnikkamik Sugisamut. Taamatut ingerlataqarniarlutik eqqarsaateqarlutik Sugisaq peqatissaralugu saaffiginninnikuummata assorsuaq uagut peqatigiiffinnguatsinninngaanniit qujarulluta akuersaarnikuuvugut peqataarusulluta. Taanna suliniutiginialigarsi taanna akaareqatigiitta qanoruna siunertaqavittoq? Tassa siunertaavoq tarnikkut nappaatillit ulloqartittarnerani siunertarineqartut assippajaarivaat, nappaatit taakku pillugit paasitsiniaanissaq, eqqartuinissaq, aammalu ilisimasallit immikkut tamakkuninnga suliaqartut, tamakkuninnga oqaloqateqarnissaq anguniarniarparput sinerissami angalalluta. Siornatigut maani Nuummi ingerlattarnikuuarput taamaallaat. Kisianni massakkut pilersaarutaavoq sineriammi illoqarfiit arfinillit tikittussaavagut suliniutit taassuma ingerlanerani ukioq manna. Taamannak suliniuteqalerneq immaqaluunniit suliniuteqartariaqalerneq sooruna pisariaqalersimasoq? Pisariaqartuaannarpoq nappaatit taakkua eqqartortarnissaat ammasumik paqumiginagit aammalu nappaatit tipikkut atuuttut assigalugit eqqartuisarnissaq pisariaqartuaannavippoq, aamma pisariaqartitsinermut takorloorsinnaavara siunissami aamma taamaattuasasoq eqqartornissaanut taakku pisariaqartarlutik. Seqininnguaq, ukioq kingulleq februarimi bipolarimik tassa tarnikkut nappaateqarlutit paasivat. Una siullermik nappaatigisat bipolar suusoq-una? Ima eqqarsartaatsikkut nappaataavoq. taava imaappoq, depressionertarput taavalu mani. Taava imaattoq depression tassaavoq nakkarluni imaattoq mentalimik. Taavalu mani imaattoq. Tappavaniilluni taavalu eqqarsartaatimik allanngorarulorluni taavalu imaattoq soorlu suna tamaat ajunngilaq soorlu inuuneq imaattoq suna tamaat, ja, taamatut. Ja. Tassa imaappoq nuannaarujorujussuariarlutit aamma sekundimi immaqa sekundimut aamma nikallungarujussualersinnaallutit taamatut. Imaattoq periodikkaarlugit taava imaattoq ullut immaqa pingasut imaluunniit qaammat ataaseq depressionerluni imaluunniit tamatuma missaani aamma maneerluni. Taamannak nappaateqarneri qanoq pasitsaappiuk? Imaattoq siullermik psykologertarnikuugama. Taava taanna oqarnikuugami tassa depressionerputit. Taamaallunga nå, okay. Kisianni imaattoq qaammat ataaseq depressioneriarlunga imaattoq pitsanngoriartortarnikuugama taava soorlu susoqarsimanngitsoq. Taava nakkaqqittarlunga. Taava ima qummukaqqittarlunga. Taamaasioqattaarami. Taava imaattoq kammalaatima qatanngutaa psykologstuderende. Tassa oqaloqatiginikuugakku taava oqarfigigaminga immaqa bipolariuvutit. Taava misissortippunga. Taava sunaaffa bipolarertunga. Taamannak oqaasertalimmi paasinera bipolarerputit. Ilinnut qanoq ippa? Ima tupannikooqaanga aamma imaat, annernarnikooqaaq, aamma suli annernartaqaaq. Kisianni aamma imaattoq. Kisianni aamma ima, aamma iluarpoq oqaasertalerlugu. Sooruna taamaattunga, sooruna taamaattoq iliuuseqartartunga ilaatigut, sooruna nakkartartunga. Ja. Ja. Taavami taassuma kingorna paasitinneqaravit bipolarerlutit, qanoq taava nakorsaatit eqqarsaatigalugit, qanoq iliorneqarpit? Tassa imaattoq nakorsaatitortarpunga. Taava ullormut marloriaq, pingasuupput assigiinngitsut. Taava marluk antipsykotiskiupput, taava ataaseq imaattoq. Qanoq taasarpaat soorlu humørsvingninger taakku, nuannariarluni, ja, imaattoq, ja, taakku aaqqinniarlugit. Ja. Ja. Okay. Taakkua taava iisartagartukkatit arlaatigut nikisinneqarsimappata, arlaatigut malunniuteqartarpa immaqaluunniit iisisimanngikkaangat? Assut, soorlu imaattoq qaffakkaangat imaluunniit tigunngitsoorsimagukkit iisisimanngikkukkit, malugisorujussuusarpakka. Taava soorlu imaattoq qaffakkunik taava immaqa sapaatip akunneri marluk missaanni imminoriarusuttarpunga. Ja. Taava assersuutigalugu. Ja. Taamannak misigisavit ila qaavatigut sakkortoreqisut aamma saniatigut inunninngaanniit isigineqarneq. Aamma ilaannikkut ersigineqarneq aamma. Taanna aamma aqqusaarsimallugu aamma oqalutillatsiarnitsinni oqarputit. Suunuku aqqusaartaratit isigineqarneq eqqarsaatigalugu? Tassa misigisarnikuuvunga imaattoq. Inuit soorlu ajoриnnittartut. Taavalu aamma aappaqartarnikuuvunga imatut oqartartut soorlu du syg i hovedet, soorlu arlaatigut ajorinnillutik soorlu illit ajorputit. Kisianni soorunami aamma imaattoq tapersersuisoqartaqaaq. Ja. Taanna tapersersorneqarneq aamma pingaartorujussuunnguatsiarpoq qaniginerpaasaninngaanniit aamma tapersersorneqarneq taannalu nukittoqutigisimavaa aamma illit. Ja. Issiikia uani Seqinunnguup oqaluttuarisai arlaatigut ilisarnartoqarpat? Suu, tassa ilisarnartorujussuupput nappaatit taakkua, sualummik aamma taanna oqaatigisaa siulleq, paaseqqaarsimanngikkaat nappaataat sorpiaasimanersoq. Naak nakorsat ullumikkut ilinniartuugaluarlutik aallaqqaammut piffissap sivisuumi paasiniarnermut atortarpaat. Nappaatip sorliup atugaanera paasiniarlugu. Tassaniittarpoq piffissaq nalorninartorujussuaq, soorlu seqinninnguamik aamma matusimasut taanna tusarpara. Ilisarnartorujussuuvoq taamatut naammattuaqartut nalorninermik aqqusaaqqartarnerat. Uani suliniutigitassinni akaareqatigiittami suunukua nappaatit ersersinniarisat immaqaluunniit paasissutissiissutiginiarisat suupput? Tassa tassani suliniummi suliniutit marluupput pingaarnerit. Illoqarfinni tikitassatsinni ullut marluk atortartussaavagut. Ulloq siulleq taamatut nappaatilinnik sullissisut napparsimmaveqarfinni, kommuneqarfinni allanilu sullissisut tamakkua oqaloqatigisartussaavagut ulloq siullermi. Taavalu ulloq aappaanni sugisaasut taakku qanimut tikillugit taama naapittussaavagut oqaloqatigalugit misilittagaannik, misigisaannik, ilisimasaannik avitseqatigalugit. Taamaalilluta taama Nuummiinnaanngitsoq kisianni aamma sinerissamut apuulluta inuit ulluinnarni tikittanngisagut tusaannartakkagut tikillugit, ornillugit, naapillugit oqaloqatiginissaat piaartorujussuartut isigigatsigu. Tamanna angalaneq qaqugu pissava? Tassa siorna 21-mi pisussaanikuugaluarpoq. Taanna utoqqatsissutaassuartut coronarpoq. Kinguartitsissutaagami. Ja. Aatsaat tassa massakkut ukioq manna nangaajunnaarluta, nangaamisaaraluaratta una ukioq aallartimmat. Kisianni nangaajunnaarluta ingerlanniarsariniarparput siulliullugit Tasiilaq, Nuullu ferie siornatigut ingerlatsiffigisussaavagut taavalu ukiup ingerlanerani Aasiaat, Ilulissat, Sisimiut Qaqortorlugu. Seqinninnguaq, una suliniut akaareqatigiitta paasigakku qanoq eqqarsarpit? Tassa nuannaarutigeqaara imatut imaattoq taamaalioqartoq. Imaattoq assut pingaaruteqarami tamakkua. Taavalu pingaaruteqarami imaattoq ammasumik oqaloqatigiinnissorput. Taamani nappaateqartut pillugit oqaloqatigiittarnerput qanoq annikippallaarpa, matoqqavallaarpa? Ja, annikippallaaqaaq. Imaattoq aamma imaattoq paquminartutut isigineqarami aamma. Taanna imaattoq allanngortariaqarami. Kaali, illit una suliniutigineqartoq akaareqatigiitta tusarlugu qanoq eqqarsarpit? Nuannaajummeqaanga, imaattoq aamma oqaluttuarineqartut ilisarigakkit. Tassa nammineq imaat meeraagallarama peroriartornikuuvunga anaanaqarlunga skizofrenimik, tassa tarnikkut nappaateqartumik. Taamanikkullu aamma ilisimasat suli annikinnerupput aammalu immaqa allaat ersigineqarlutillu ajattorneqartarput taamatut napparsimasut. Uangalu meeraallunga aamma meeqqanik inersimasunillu allaat qinngasaarneqartarpunga anaanaga pillugu nakkarserneqartarlunga. Taamaammat paasisitsiniutiginissaa nunarput tamakkerlugu kissaatiginaqaaq aamma tusarluarnaqaaq taamatut ingerlasoqarniarneq. Taamatut qanigisaasuulluni, sugisaasuulluni, suunuku misigissutit piusartut? Tassa meeraagallarama kanngusulaarneq eqqaamavara kanngusuttarlunga, anaanaga kanngugisarlugu. Imaanngilaq napparsimajuaannarmat kisianni nakkaraangat imaattoq tusaasuusilerluni, takusuusilerlunilu. Kanngusunneq kisianni aamma annilaanganeq susoqassavamita, qanormita inuuneqassaagut, qanoq inuuneqassava, isumakulugissavara, allaat imminut toqunnissaa aamma annilaangatigisarnikuullugu eqqaamavara. Taamaammat misigissuserpassuupput, aamma inersimasunngoreerluni taamaapput eqqaamaniartarlugu nammineq atukkanut inersimasunngoreeraluarluni sunniutai kingorna eqqarsaatigilerlugit malunnartarami aamma tassanngaanneertut. Imaanngilaq taava ajortuinnaasimasut misigisakka taamanikkut aamma aanaqarlungalu aataqarpunga piffissap ilarujussuani najugaqarfigisartakkanik tapersersuilluartunik perorsaasunillu. Kisianni una imaattoq. Qanoq oqassaanga, paasineqanngitsutut misigineq. Aammalu taamanikkut eqqartorneqarneq anaanaga napparsimaleraangat. Taava immaqa Saannamut imaluunniit Vordingborgimut napparsimmavissuarmut unittarpoq. Kisianni oqaloqatigineqanngisaannarpunga sooruna napparsimasoq, sooruna uninngasoq. Aamma aperineqarneq ajorpunga qanoq ippit. Aap. Tassami. Aap. Taamaammat suliassaq una suliariniagaat Issikikkut assut isumalluarfigaara qujamasullungalu. Ja. Issikia ukua taakkua suliarilikkasi massakkut qanoruna imaqarlutik qanorlu isikkoqarlutik saqqummiunniarneqartut? Tassa sananikuuvugut naqitannguanik arfinillit. Nappaatit taakkua assigiinngitsut qulequtaralugit, naqitaasut imaqartinneqartullu. Taavalu aamma sugisaasut atugaat pillugit aamma naqitannguamik sanavugut. Taava taakku aamma saniatigut videonnguit naatsut taakku aamma qulequttat qulequtsiullugit suliarivagut, marsip qaammataa naammassiussat. Tassa taakkua sakkugisussaavagut, atortussaavagut taamatut sinerissami inunnik naapitsinitsinni oqaloqateqarnitsinnilu. Ja. Taava uani taakkua piareerikkasi qanoq sukkut qanorlu saqqummiunneqassappat? Tassa sugisaq nittartagaliornikuugami. Massakkut tassa naammassereerpormi. Sugisaq kiili taanna ingerlalereerpoq. Aaqqitassaalunnguaqarpoq kisianni tassa kikkulluunniit massakkut iserfigisinnaalereerpaat. Naqitannguit taakku tassani ilernikuupput. Aammalu peqqik kiilimi aamma saqqummereerput. Inuit kikkulluunniit taakkuninnga aallerusuttut, taakkuninnga atuarusuttut, taakkunani nittartakkani pissarsiarisinnaavaat. Taava una naggataa una sammisaq naajartuarlugu tarnikkut eqqarsartaatsikkullu napparsimasut pillugit inuiaqatigiit akornanni akaareqatigiinnerulernissaq pillugu ilissi qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi nunatsinni tassami kalaaleqatitsinnut? Tassa uanga eqqarsaatiga siulleq unaavoq ila imaakkaluarami katsorsaanermi taamaallaat nakorsaatit atorneqartarput. Nakorsaatit, nakorsaasersuineq, nakorsaasersuineq kisimi atorneqartarpoq. Kisianni pisariaqartorujussuuvoq aamma oqaloqatigiilluni misigisat artornartut naapittakkat. Aammalu napparsimmaveqarfik artukkerneqartoq. Saaffigigaluarlunga angusaqarfiuneq ajortoq. Uniffigiinnarnagit kikkut tamakkununnga attuumassuteqartut tamarmik naapeqatigiillutik, akaareqatigiillutik, eqqartueqatigiinnissaat pingaaruteqartorujussuartut isigivarput taamaalillutalu ammanerusumik suli eqqartueqatigiittarnissarput aqqutissiuukkumallugu. Seqininnguaq, illimmi qanoq siunnersuuteqarsinnaava inuiaqatigiit kalaallit eqqarsaatigigaanni una isiginninneq eqqarsaatigalugu? Immaqa imaattoq oqaloqatigiinneq taavalu imaattoq akerartuinani kisianni imaattoq paasinnilluni tusarnaarluni. Taavalu imaattoq tusarnaarluni, taavalu, ja. Taamatut. Ja. Taamanna nappaammik aqqusaagaqartuulluni suunukua pisariaqartinneqartartut inunnik allaninngaanniit? Qanoq? Taamanna aqqusaagaqartuulluni, taamanna nappaateqarluni. Suut pisariaqartittarpigit soorlu inoqatinninngaanniit tunniunneqartassasut? Ima paasinninneq, taavalu imaattoq asanninneq, imaattoq. Ammasumik oqaloqatigiissinnaaneq. Ja. Kaali, illimmi qanoq eqqarsarpit? Ja, tassa imaat. Nunatsinni ataqqeqatigiinneq inuit akornanni immaqa eqqartortariaqalerparput taanna atortariaqartoq napparsimagutta timikkut tarnikkullu. Immaqa aamma allatigut assigiinngissutigut akuerinissaat pikkoriffiginerusariaqarigut. Taanna eqqartortuarneratigut aammalu sammisat imaattut akulikitsumik itisilerlugit saqqummiuttarnerasut soorlu illit oqaluttuarnittut saqqummertarnikkut, aamma taamatut atugaqartoq qunusuinnerulissapput immaqa akulerunnissamut, taavalu uagut pikkorinnerulertariaqarluta assagut isaannissaat, assatta isaannissaat, sumiikkaluarutta meeqqerivinniit, atuarfinniit, ilinniarfeqarfinniit, aamma ilisimassallugit tamakkua pingaartorujussuupput. Taamaalillutalu aamma akaareqatigiinnerulissalluta. Ja. Sammisarput soqutiginarluinnartoq maanna tamaanga killissavarput tassa sammisat allamut massakkut saassagatta. Ilinniaqqinniarluni qinnuteqarfissaq ulloq kingulleq tassaavoq marsip aallaqqaataa, tassa sapaatip akunnera qaangiuppat. Kaali Olsen, tassa illit ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi pisortanngorlaajuvutit, kisiannili ukiorpaalussuit tassani aamma suliffeqareernikuullutit. Suu. Tassani susassaqarfimmi. Piffissaq manna ilissinnut qanoq ulapaarfiutigiva? Tassa siullermik oqaatigilaarlara efterskolernissamut qinnuteqarfissaq killeqanngilaq. Sukkulluunniit qinnuteqartoqarsinnaavoq, kisianni ilinniakkanut allanut, qanoq marsip aallaqqaataasoraarsuuvoq. Massakkut nalinginnaavoq piffissaq una efterskolit tungaatigut. Allaat immaqa efterskolit tungaatigut annikinnerulaarpoq suliagut pissutigalugu ukiunut siuliunut naleqqiullugu qinnuteqartut malunnartumik ikinniararsuugamik. Taava tassa ukiaru inuusuttorpassuit uunga timmisartorsuarmut ikisussaapput nunamut allamukarlutik, kulturi allarluinnarmukassallutik. Uani Danmarkimi efterskoleriarniartut qanoq iliussappat? Siullermik eqqarsaatigilluassavaat sunamita efterskoli uannut naleqquppa. Tassami efterskole 240, 41 missaaniippoq Danmarkimi assigiinngitsorujussuarnik aallaavillit, ilai timersorneq, ilai eqqumiitsuliorneq, allaat piniarnermut aamma efterskoleqarpoq. Aamma efterskoleqarpoq kalaalerpassuit ornikkusuttagaanni Kaltrupimi ukiut kingulleq 50-iusoraakka tassani efterskolertut. Tassa sumununa efterskolerneq atorniarnerlugu eqqarsaatigeqqaartariaqarpoq. Imaassinnaavoq oqaatsitigut pikkorinnerulerusupput, inuttut ineriartorusupput imaluunniit allatigut, tassami atuagarsornikkut ineriartorusunneq. Tamakku eqqarsaatigilluariarlugit efterskolit tulluussorisat ujarneqassapput. Tassa pingaartorujussuuvoq efterskolip eqqortup nassaariniarnissaa. Ja. Tassami aamma ajoraluartumik ukiut tamarluinnaasa aallartikkaluarlutik arlallit uniinnartarput. Immaqa kukkusumik efterskolimik toqqaasimallutik. Taamaammat eqqartorluarlugu immaqa atuarfimmi aqqutissiuisut peqatigalugit angajoqqaat pingaartumik qanoq ittunik sunik soqutigisaqarpunga. Sumut sammisumik immaqa ilinniaqqinnissamik takorluugaqarpunga, tassungalu tulluuttumik toqqaaniarnissaq ujaasinissaq pingaartorujussuuvoq. Taava, aap. Uani angajoqqaamiata uani eqqarsarput. Okay, taava alloriarneq immaqa misissueqqissaarsimapput miata efterskolimi sorlermiissanersoq una qitornarisartik pillugu. Ja. Taava alloriarneq tullia suussava, okay, aalajangereerpaa taava. Tassa aalajangerunikku taava efterskolimut qinnuteqassapput. Efterskolimillu nalunaarfigineqarunik atuartut aallartissinnaasoq taava ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmut qinnuteqarsinnaapput tapiissutinik. Tassa efterskolernermut angalanissami aammalu efterskolip akiani tapiissutinik qinnuteqartoqarsinnaavoq. Tassanilu sullissivik aqqutigalugu, sullissivimmut iserluni qinnuteqarfissaq aaneqarsinnaapput. Ukioq mannami Danmarkimi efterskolerusullutik soqutiginnittut qanoq ippat? Tassa ikipput, ukiut siulii amerlanerpaagaangamik 300 pallittarpaat aallartittut. Maannamut ukioq manna tassa 56-iinnaat maannakkut akueritereersimapput. Nuna tamakkerlugu? Nuna tamakkerlugu, suu. Aap. Tassa ikipput kisianni ukiut kingulleq aamma corona nalaaniusoq aamma ikipput tamatuma nalaani. Kisianni tassa kingusinaartoqanngilaq suli efterskolimik qinaaseriarluni, nassaariarluni akueritikkaanni imaattoq. Suli qinnuteqarneq angumerineqarsinnaavoq. Joo. Angajoqqaammi qitornaminnik siunnersuinissaminni sunik eqqumaffissaqassappat? Tassa isumaqarpunga oqaloqatigilluassagaat suna pisariaqartinneraat, suna kissaatigineraat. Imaattoq. Aammalu immaqa qulakkeerlualaarlugu ilumoorullugu aallarusunnersoq pilerigineraat. Aamma takusaratsigu immaqa sapaatip akunneri marlussuinnaat atuareerlutik aamma unittoqartarmata. Taamaammat pingaartorujussuuvoq qitornaq oqaloqatigilluarnissaa suna siunertaralugu, taavalu aamma efterskolerneq sunaassanersoq tassa ukiut ilivitsungajassuaq peqanngittussaapput. Aamma taanna tarnikkut piareersarfissaavoq, meeqqamullu aamma angajoqqaanut maluginikuuarput. Meeraannaanngilaq Danmark, meeqqat kisimik Danmarkimut pillutik angerlarsertanngillat aamma angajoqqaat ilaatigut immaqa kipilerpallaalerlaarlutik qitornaminnut. Immaqa allaalluinnaq oqitsisuulertarput. Taamaammat angajoqqaat aamma piareersassapput meerartik tapersersussagamikku, angerlarsilerpallu ingerlaannaq oqarfigineq qaa angerlarniarit. Aamma imaakkajukkami immaqa angerlarserlutik eqqarsaatigilaariarlugu, immaqa kaammattorneqareeraangamik, kaammattorneqarluariaraangamik aamma piniinnaleraangamik ukiut naasarpaat. Tunniutiinnarnaveersaarlutik allaallu nuannersisillugu, allaallu immaqa atuaqatigiilersimasatik ilisarisimalersimasatillu ungagilerlugit. Kisianni eqqartueqatigiilluarnissaq pingaartorujussuusoraara. Ja. Ja, tassa Danmarkimi efterskole saniatigut aamma nunatsinni efterskoleqarpoq soorlu Maniitsumi. Maniitsumi efterskolemi ilinniartitsisoq atuartullu misigisartagaat pillugit paasiniaavigalugit pulaarpagut. Maniitsumi efterskoli septembarip aallaqqaataani ukioq atuarfiusoq aallartittarpaat. Juunillu qiteqqunnerani naammassillugu. 51-inik maanna atuartuuteqarput. Nunatsinni illoqarfinniit assigiinngitsuneersut tikeraartarput atuariartorlutik. Qutsinnerulaartumut atsinnerulaartumullu ingerlaqqissinnaanngitsut maani atuartuutigisarpagut. Taakkulu atuartuutigisagut ingerlariaqqinnissaannut aqqutissatut, aqqutissiuuffittut, inuttut aammalu atuagarsarnikkut aamma taanna ingerlalluni. Maniitsumi efterskolemi atuarnermi aallunneqartartut ukuupput. Atuagarsarneq eqqarsaatigissagaanni kalaallisut qallunaatut, tuluttut matematikkimilu. Manna Maniitsoq eqqarsaatigalugu oqaluttuariarsornermik misilitsineerput, taamaallaat allattariarsornermik. Taava taassuma saniatigut pisinnaasat aallaavigalugit atuartut toqqagassinneqartarput. Atuagarsarnerup saniatigut aallunneqarsinnaasuni atuartup soqutigisai toqqammavigineqartarput. Nipilersorneruppat, piniarneruppat, imaluunniit allatut soorlu mediamut tunngasut. Aammalu allat toqqarneqarsinnaasut assiliinermut tunngasut toqqarneqartarput. Taamaattumik pisinnaasat aallaavigalugu nammineq atuartut toqqartarpaat periarfissaq suna ujartornerlugu. Efterskolemi atuartut ilagaat 16-inik ukiulik Ajaattaq Bianco Tasiilameersoq. Aallaqqaammut artornalaaraluarpoq, sungiullugu maaniinneq aallaqqinnissaa qianersillugu. Tove Mads Filemonsen Sisimiuneersuuvoq, Maniitsumilu efterskolernissaminik toqqaasimanini ima tunngavilersorpaa. Inuttut siuarsaatiginiarlugu aamma Maniitsoq takornarusukkakku taavalu qanoq nukissaqartiginerlunga paasiniarlugu qanoq pikkoritsiginerlunga. Kammalaatikka Tasiilamiittut maani aamma efterskolernikuugamik, taava oqartarama nipilersornerup nuannersuarpoq, taava qinnuteqarpunga soqutigalugu nuannerunartillugu. Illoqarfigisaq qimallugu atuariartornermi angerlarsilaarneq amerlasuunut avaqqukkuminaassinnaasartoq Tove Madsip aamma misigaa. Taava annikittarpoq, annikittaraluarpoq. Soorunami kipittarluni annikissinnaasarpoq. Aliasulaarnerit, annikilliulaarnerit, ullup ingerlanerani saammaqqilluni, angerlarserunnaarluni, qiimmalluni. Atuartut maaniinnertik aallaqqaammut soorunami pikkueqqaartarpaat angajoqqaatik qimassimaleraangamikkit. Kisianni atuarneq naammassiartortillugu atuartunut, atuartut qanilaarnerat ilinniartitsisut illoqarfimmut, ilaat angerlarsilertarput atuarnermi kingorna. Efterskolernerulli nalaani angerlarsinnalaartarsinnaasaraluartoq inuusuttunut iluaqutaalluartartoq ilinniartitsisoq oqarpoq. Maluginiartarpara perorsaatigisaraat taamatullu aamma manna atuarfik inuttut ineriartorfittut annertuumik atorneqartarpoq. Ukiup atuarfiusup naammassiartornera pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Tamannalu assigiinngitsunik misigissutsinik pilersitsisarluni. Qilanaarnartarpoq naammassinissaat aappaatigullu qilanaarnarneq ajorluni pissutigalugu atuartut aallakaasussanngortaramik. Aap. Kaali, uani Maniitsumi efterskolertut oqaatigisaat, soorluuna aamma Danmarkimi efterskolertartut misigisartagaat assingulaannguatsiarput? Tassa assinngorpasipput taanna sakkortunaalaartarpaat ilaasa, imaattoq. Aammami soorlu Danmarkimi efterskoleriarnermi inuusuttut ilaanni taarluinnaasarput misigisaq, immaqa siullerpaamik sivisuumik, sivisunerusumik Danmarkimiittussaapput, immaqa sivisunerusumik ilaquttatik qimassimasussaasarlugit, taavalu aamma kulturi allarluinnaq, inooriaatsit allarluinnaq, peqatigeeriaatsit allat, taassuma qaavatigut immaqa oqaatsit nalorsaatigilaakkit, taamaammat taamatut artorsalaalernermi angerlarseqqajaaneq takkuttarpoq. Kisianni tassa sungiussiartornermi, tassami tunniutiinnarnaveersaaraangamik, aamma soorlu oqaatsitigut sungiussiartornera pilertarpoq. Taavalu aamma akulerukkiartornerat efterskoleqatiminnut. Kingornalu tassami naammassigaangamik soorunami immaqa eqqaamasarlugu. Yes, imminut tassa ajugaavunga, ja, ukiut ilivitsut naavara, sapinngilanga, imaattoq. Angajoqqaakka qimassimallugit aamma inuit allat, kulturilu alla ilisarisimanngikkaluagaq aamma immaqa paasinninnerulerfigalugu imminut tatiginerulerluni immaqa aamma taama kinguneqartarpoq. Ja. Aammami ilinniarfiit taama oqartarput efterskolersimasut inuttut inerittarsimasut aammalu oqaatsitigut aamma ineriartortarsimallutik taanna maluginiartarpaat. Nunatsinnimi ukua efterskoleqarfiit qanoq suleqatigiitigivisiuk ilissi? Tassa efterskolit tunngaviatigut ingerlasarput privatiupput, namminersortuupput efterskolit. Kisianni attaveqarfigiittarpugut assigiinngitsutigut. Corona nalaani attaveqarfigillattaavugut. Kisianni tassa namminersortutut ingerlapput, imminut nammineq siulersuisoqarlutik. Ja. Ukiualuit qaangiupput kisianni naapisinnikuuagut aamma imminnut immersoqatigiissillugit aamma siunissami ungasippallaanngitsumik neriuppugut taamatut assingusumik efterskolimi sulisut naapiseqqissallugit aamma immersoqatigiillutik, qanoq pikkorissaqatigiillutik aamma piniassammata. Ja. Seqinninnguaq, illit efterskolernikuunngilatit Danmarkimi, kisianni at meeqqat atuarfiat piareerakku nunamut allamukarputit, sumunngarlutit una? Ima, Mexicoliorpunga. Ilinnut taanna misigisaq qanoq ippa? Ima, nuanneqaaq aamma pissanganakooqaanga imaattoq. Kulturi alla misigalugu nuannertukusuuvoq. Uani eqqaallattaarneqarpoq taanna angerlarserneq, ila nunagisaq angerlarsimaffigisaq sungiusimasallu qimaqqallugit aamma angerlarsilaarneq taanna pinngitsoornani piusartoq. Illit tamanna qanoq misigisaqarfiginikuuiuk? Imaattoq siullermik angerlarsinnikooqaanga. Imaattoq ima artorsaruloornikuuvunga imaattoq sakkortuumik angerlarserlunga. Kisianni imaattoq tassa Skype-ikkut angajoqqaakka oqaloqatigisaqattaarakkit iluaqutaaqaaq. Ja. Ja. Sika illimmi una ilinniarneq eqqarsaatigalugu illit qanoq tamanna ukiorpalunnguanngoraluarpoq immaqa taava illit qanoq eqqaamasaqarfiuk ilinniaqqinneq? Tassa uanga 67-imi amersortikkama, Danmarkimut aallaqqusaanikuugama angerlarsertarfigiarlunga. Angerlarseqqittussaajunnaarlunga aallaqqusaanikuugama taamanikkut artornarpoq ullut siulliit. Kisianni tassa ukiut ingerlanerini ilinniarfiginikooqaara inuttut ineriartornikkut. Nutaat paasillugit, kulturit allat, inuiaat allat naapillugit, aamma isumassarsiffigalugit, pissarsiffigalugit pinikuuagut, taamaammat ullumikkut qujaruttaqaara taamatut aallaqqusaassimanera pitsassuarmik kinguneqarmat ilinniagaqarama ullumikkut nuannaarutigisannik. Aa. Taanna angerlarsilaaraluarluni taanna pladsini angerlarserfiup nalaani artornaraluaqisoq. Kisianni ullumikkut arlaatigut qanoq illit iluaqutigisarpiuk tamanna? Tassa qujanartumik angerlarserneq taanna atornikuunngilara uanga ilinniartuuninni. Ullut siulliit taakku aallaqqaarfiit artornartutut eqqaamasaqarfigaakka. Kisianni tamatuma kingorna siunnersorusuttarpakka tusaraangakkit inuusuttunnguit aallartut taamatut angerlarsernerminni oqaluttuartut. Puiulaarallarsiuk angerlarserneq. Angerlassaqqaarpusi ilinniagassasi naammatsillugit pissarsillusi inuttut nunatsinnullu aamma ikiuutaasinnaasut pissarsillusi angerlassaqqaarpusi ullut arlaanni. Tamanna qularnanngitsorujussuuvoq. Ja. Seqininnguaq, illit nunatsinni inooriaaseq taavalu Mexicomi inooriaaseq aamma assigiinngilluinnartuummata taanna ilinnut qanoq, maannakkut sunniuteqarpa inooriaatsimik allarluinnarmiissimanerit? Ja, imaattoq. Massakkut inunnut ammaneruvunga. Taavalu imaattoq spanskisut ilinniarnikuullunga. Taamaattumik soorlu internationalimik kammaqarsinnaallunga, taanna nuannertorujussuuvoq. Mexicomi kammalaatitaarisatit suli attaveqarfigisarpigit? Qaqutigukku kisianni aap. Aap. Ja. Ja. Yes, taamaalillunga aamma pulaartukka siulliit marluk tassa suliniummi akaareqatigiittami suleqataasoq sugisamilu siulittaasoq Ezekias Therkelsen, aamma bipolarimik tassa tarnikkut nappaatilik Seqininnguaq Keturah Lynge Poulsen, qutsavigissavassi maani aallakaatitsivitsinni pulaartorusinnaagassi. Qujan. Ja, qujanarsuaq. Ja. Tassa aatsaannguaq eqqaallattarneqarpoq kammalaatitaarneq, soorlu nutaanik kammalaatitaarneq, inuit saallugit sassarsinnaanngorneq, ilaatigut tamakkuupput Danmarkimi efterskolersimasup ilikkagai. Qaqortumi suleqatitta Sika Frederiksenip efterskolersimasoq paasisassarsiorfigaa. Asseq ikkussornikuuvoq. Aallarteqqaarata asserput. Una asseq tassaavoq Heidimut isumaqartorujussuaq. Tassami Heidip efterskolersimanini ima eqqaamasaqarfigigamiuk. Puiunaatip nuannersukulummik misigivara taavalu nutaanik kammattaarlunga. 17-inik ukiulik Heidi Kielsen Olsen Faxehus Efterskolemi ukiut marluk matuma siorna efterskolerpoq. Sooq efterskolersimanersoq apeqqutigaara. Nutaanik misigisassarsiorusukkamik taava qallunaatut pikkorinnererusullunga. Toqqarneqarsinnaappoq linjefagini nipilersorneq, adventure sporti, friluftsliv, teater taavalu kunst. Efterskolerneq sorpassuartigut iluaqutissartaqartarpoq. Tamanna aamma Heidimut iluaqutertaqaqaaq. Soorlu inuit saavani oqalunnerisinnaalerpunga. Taavalu malugivara qallunaatut siuariarlunga. Taava, ja. Efterskoleriaraanni angerlarserneq aamma aqqusaagassaasarpoq. Qanoq ililluni Heidi angerlarsernaveersaarnini ima oqaatigaa. Kammalaatikka ilagalugit kalaaleqatikka taavalu ilinniartitsisullu arlaannik sammisaqarluta. Efterskoleqqissinnaassagaluarivit, efterskoleqqissagaluarpit? Ja. Soo. Nuannernermi. Ilikkagaqarnarnermillu. Heidimut apeqqutigaara qanoq efterskolernini nuannertiginersoq, 10 nuannernerpaavoq, 0 nuanniinerpaaq. 10. Sooruna? Nutaanik misigisassarsiorama taavalu kammalaatikka amerlatsillutik. Faxehus Efterskolemi atuartunut 107-inut inissaqarpoq. Aallarteqqaarata asserput. Tassani Heidi efterskolerami kalaallit sisamaapput. Maani arlaanni. Efterskoleriarusussinnaasunik Heidi kaammattuerusuppoq. Efterskoleriarniarit nuanneqaaq, amerlasuukuluunnik kammattaasuusi, nunataa aamma nuanneqaaq Danmarkimi. Ja. Ja. Pulaartut allat iserput tassaasut illup iluani isikkamik arsarlutik nunanut allanut unammisartut Karo Dahl aamma Arnaalunnguaq Møller tamassa. Una Danmarkimut sungiusariarlusi unammiartornersi aallakaatitsinerpaannginnalerpat eqqartornerujumaarparput. Siullermik Kaali aatsaat tassa takuarput efterskolernermini nuannisarluangaarsimalluni aamma iluaqutigisimaqigaa uani nassaarluarsimanini. Una efterskolemi qanoq nassaarluartoqarsinnaava? Tassa eqqarsaatigilluarlugu sorusuppunga. Ima ila oqaluttuassarsiata ilaat unaavoq takorloorsimanagu ullaat tamaasa qinusassalluni. Aamma efterskolemi upperisarsiorfiusumik immaqa kukkulluni toqqaasimavoq takorluugaanni allarluinnaasumik. Taamaammat misissorluaqqissaarlugu soqutigisamut tulluuttumik, imaattoq, sammineqartartut soqutigisamut tulluunnersut. Paasiniarneqarsinnaavoq aamma soorlu kalaallit ornikkajunneraat imaluunniit ilaasa toqqartaramikku aamma kalaaleqarpallaanngitsumik efterskolerusullutik taamaalillutik immaqa pinngitsaalinerusullutik imminnut, allamik oqaasiinik imaat ilinniarnissamut. Tassa misissuilluarluni immaqa kammalaatigisat, sumiiffimmi oqaloqatigalugit ukiut kingulliit efterskolersimasut, nalunngisaq efterskolersimasut, qanoq ippa efterskolerluni. Imaat nittartagaannut alakkarterlugit qanoq sunik neqeroorutissaqarnersut. Tassa pingaartorujussuuvoq taanna paasilluarnissaa. Ja. Uani ilanngutassiani takusatsinni aamma eqqaallattaaneqartuartoq tassa angerlarsikujuttualaartarneq. Taanna taassumalu kingunerisaani aamma efterskolertartorpassuit angerlaannartariaqartarlutik. Ja. Una uani taava unitsitsiinnannginniaraanni qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa inuit assigiinngitsuugatta ilaasa, seqininnguup assersuutigalugu oqaatigaa angajoqqaani oqaloqatigigajussimavaa Skype-ikkut. Allat immaqa oqaloqatiginaveersaalaartarpaat maqaasivallaalertaramikkit oqaluutikkulavallaraanni taama. Tassa imaattoq nammineq imminut tulluuttoq nassaariniartariaqarpoq. Ukiut kingulliit imatut iliornikuuvugut atuartut Danmarkimi kalaallit perusuttut, katersortinnikuuagut, oqaatsinik ilinniarnermik taallugu sprogcampimik taallugu. Tassani aamma imaattoq katersortinniartarpugut peqatigiilaarniassammatta kaammattoqatigiillutillu. Tassa ikinngutinut immaqa oqaloqateqartarneq ikinngutigilikkanik angerlarseraanni oqaatigisarnera nammineq kisimiilluni piginaveersaarlugu. Taavalu seqininnguup akiammaana oqaatiginerpaa imaattoq issikillumi. Qaangiukkumaarpoq, angerlarserunnaallarumaarpunga, immaqa massakkut oqimaalaartaraluartoq. Aqagu qaamanerulissaaq imminut taamatut oqarfigisinnaagaanni. Tassa angajoqqaat aamma pingaarpoq, meeqqatik oqaloqatigilluassagaat takkuttoqarumaartoq piffissami angerlarserfiusumi pingaartumik immaqa ilaqutariinnik pisoqartillugu, nalliuttorsiortoqartillugu, juulleriartornerani, ileqqut nalinginnaasut maqaasinarsigaangata. Immaqa isiginiarlugu ileqqut allaqarpoq aamma ilikkarfigisinnaasanik misigisinnaasanik. Ja. Arnaalunnguaq illit efterskolernikuuvutit, efterskolemillu aamma toqqaalluarsimarpalullutit. Ja. Oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassani efterskolemi qinnuteqannginnatsinni ikiorneqarnikuuvugut. Soorlu meeraaninni uanga timersulerpunga. Taava siunnersorneqarnikuuvugut timersorfiulluartumik efterskolissasugut. Tassuunakkut soorlu håndboldi isikkamik arsarneq, taavalu gymnastikki periarfissaallutik efterskolerfissatsinni. Efterskolernera taava illit qanoq ilinnut maannakkut qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqartorujuuvoq soorunami aamma qallunaatut oqalunnissamut, taavalu aamma timersornera suna timersorneq aallutissanerlugu tassuunakkut iluaquteqarnikuuvoq. Ja. Karo, illit tassa meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlaannavik GU-riarsimavutit. Taanna taamannak meeqqat atuarfianni GU-riarnerit ilinnut qanoq innikuua efterskoleqqaarnak? Siullermik isumaqarnikuuvunga tassa piginnaasakka naammattut aammalu atuagarsarnikkut malinnaalluarsinnaallunga qallunaatuujugaluarpat. Kisianni piviusoq taamaanngilaq. GU-mi aallartikkama, isumakka imaluunniit eqqarsartaasera uniunnikuuvoq, imaakkami fagit amerlanerpaartaat tassa kalaallisut taamaallaat kalaallisut atuartarpugut, taava sinneri qallunaatut ingerlanneqartarput. Taava paasinngisanik ulikkaartarnikuuvunga paatsuungassuteqartarlungalu, taavalu taamani immaqa eqqarsartaatsikkut nukanganinngooriarama aperinissannik tunuarsimaartarlunga. Taava ugguartarnikuuvunga naammassiartuaarnerani efterskoleqqaarsimannginnama. Aap. Kisianni qujanartumik tassami angusarissaarlunga naammassivunga. Aap. Qujanassusiami. Aap. Kaali, tassa naggataata tungaatigut maanna una sammisaq naggaseriartuaarlugu uani linki nuiseqqaalaassavarput tassaasoq iserasuaat .gl, tassani uani takutissavarput, aana takutipparput iserasuaat.gl, tassaniippullu assigiinngitsorpassuit. Ja. Ilinniaqinniaraanni paasissutissarpassuit misissuataarneqarsinnaalluni. Tassa efterskolernissamut immikkut aamma ilitsersuuterpassuupput, angajoqqaanut ilitsersuutaasinnaasut, atuartunut ilitsersuutaasinnaasut, ilinniartitsisunut ilitsersuutit aamma efterskolinut, Danmarkimi efterskolinut aamma efterskolit paasiniaaffigisinnaasaanni aamma peqarpoq. Tassa paasissutissarpassuaqarpoq tassani tassunga iseraanni. Taava qinnuteqassagaanni iserasuaammut. Taanna pitinnagu aamma qinnuteqartigaanni eqqaamasassaq tassaavoq pingaartoq. Danmarkimi efterskolernerup nalaani ilaqutariit pulaartagassat pissarsiarinissaat. Akueritittoqarsinnaanngilaq ilaqutariinnik pulaartagassanik angajoqqaarsiaasartussanik, weekenderfiusartussanik pissarsisimanngikkaanni. Qulakkeerneqartussaavoq taanna, aammalu qulakkeerlugu taakku angajoqqaarsiaasartussat aamma piareersimanissaat tikeraartoqartarnissaminnut weekendi allortarlugu. Ja. Coronallu nalaani ilaanni sapaatip akunneri arlalissuit taakkunani ilai pulaartuusartariaqarnikuupput. Taamaammat. Ja. Pitsaasunik angajoqqaarsianik nassaarniarnissaq pingaarpoq. Ilumut siunnersuutitsialak, qujanarujussuaq Kaali maani imaattoq efterskole pillugu oqaluttualaarsinnaagavit. Maanna eqqaalaarsassaatilli. Aap. Tassa maanna sammisamut isikkammiarsarnermut saassaagut. Arnat futsalerlutik nunanut allanut unammisartut siullermeerlutik Danmarkimut unammiartuutigalutik sungiusaqatigiikkiartoqqammerput. Arsartoq Karo Dahl aamma målmandi Arnaa Lunnguaq Møller, ilissi tassa peqataaffigivarsi taanna angalaneq. Unamminissinni ajugaallualaaveqattaarpusi ippassarlu tikillusi. Angusaqassaaqattaarnissinnilu pilluaritsi, tikilluaritsilu. Qujan. Siullermik angalanersi ataatsimut isigalugu ilissinnut qanoq ippa, Karo? Nuanneqaaq pissarsiaqarnarlunilu, taavalu aamma una eqqaasinnaavara sungiusaasutut maluginiarsimagamiuk sapaatip akunnerani sungiusarnigut qanoq ingerlasimanersut. Taava tassani takusinnaasimavaa suut amigaatiginerigut. Taava taakku amigaatigisagut soorlu målmandimut kisinngoruseriaatsit, kisimiilluni saassusseriataarsinnaaneq imaluunniit akeqqat amerlanerit marluinnaalluni saassussineq illuatungaanillu amerlanerussuteqarluni saassussipiloornerit taakku annerusumik sammivagut. Ja. Pissarsiaqaatigigalugillu. Illimmi ataatsimut isigalugu angalaneq qanoq pissarsiaqatigaajuk? Pissarsiaqartorujuuvunga sualummik nunatsinniit målmandstrænererput aamma ilaagami, taavalu aamma Danmarkimi Brøndby FM-ingaanniit gæsttrænereqarluta. Tassani sammilaavissorpaatigut qanoq periuseqartassanersugut. Soorlu Karo eqqaavaa en mod en qanoq inisseriaaseqartassanersugut. Ja. Tassuunakkut aamma iluartorujuuvoq allanik aamma sungiusarneqalaarluni. Ja. Karo, uani Danmarkimi taanna angalanersi naammasseqqammersoq sumiuna pisoq? Ishøjimi sungiusaqatigiippugut. Ishøjimi najugaqarluta. Taava kisianni marloriarluta busserluta illoqarfinnut allannukarpugut siullermik Solrødemut. Solrødemut. Timersortarfianut unammiarpugut taavalu ippassaani Ullumi marlunngorneq. Sapaatiummat Frederikssundimut. Frederikssundimut aamma unammiartorluta. Tassa sumut tamaanngalaaqattaarsimarpaluppusi. Qanoq maani sungiusimallutigu ilaa aamma illoqarfimmi ataasiinnaq tassami. Soorunami timmisartortarpoq angalassagaanni. Qanoq ippa taamanna Danmarkimi nikeqattaarluni? Ajunngilaq, bussernigut sivisungisassaanngillat qujanartumik, taanna sapaatip aamma pisoq kingulleq 45 minutter missaannik sivisussuseqarpoq. Taavalu tallimanngornermi aamma unammiaratta 20 minutter cirka busserpugut. Arnaalunnguaq, illit angalanermi pissarsiatit uani eqqaallatsiaraqareeraluarputit, taassuma saniatigut suut eqqaasinnaavigit allat? Uanga eqqaasinnaavara soorlu inuttut nammineq aamma pissarsiaqaatigivara, suut inerisaatigisinnaanernut. Soorlu maani sungiusarnivut ingerlanerusarput soorlu ataasiakkaarluta. Kisianni aamma nammineq imminut tatigineruneq. Tassani aamma pissarsiarivara, gymnastiksalimi teambuildingerluta aamma sammisaqarnikuugatta. Tassani qanoq killinniittoq tatigisinnaatiginera aamma sungiusarpara. Ja. Aap. Karo, tassa ukioq ataasinngulerpoq futsalimi arnat nunanut allanut unammisartoqarneranni. Una immissinnut sungiukkiartornersi qanoq ingerlava? Katersuunnerit tamaasa pitsanngoriartuinnaavippoq. Aallaqqaammut Island Gamesini amerlanerit peqataasareernikuupput, taava tassani naapittareernikuulluta, tassa immitsinnut ilisarisimalaareerpugut. Kisianni uani aallartikkatta inuusuttorpassuit siunissagut piukkunnaatillit amerlasuut aamma ilaapput, taava tassani naqqani aallartillutullusooq sungiusaruusaarluta aallartinnikuuvugut, taava katersuunnerup tulliani teambuildingit tassa holditut ataqatigiinniarsarinerit annerusumik samminikuullugit. Taamaaliornikkullu malunnarpoq immitsinnut sungiukkiartornerput tassami. Aap. Pitsanngoriartortoq. Ja. Unammisaqattaarnissinilu tassa ajugaallualaaveqattaartorujussuuvusi. Tamanna illit ilimagereersimavit imaluunniit tupaallaatsigaajuk? Ilimaginngikkaluarpara taamarsuaq ajugaassasugut, tassami aatsaat siullermeerluta nunarput qimallugu unammiarpugut. Nalunikuuarput sumi inissisimanerluta. Takorlooruminaatsillugulu qallunaat ukua futsalimi unammisartut naapilerutsigit qanoq inerneqarumaarnersoq. Uku siulliit sisamanngornermi naapitagut mesterholdiupput, tassa imatut paasillugu meeraanerminiilli imminnut ilikkarlutik sungiusaqatigiinnikut. Taava tassani unammileratta qiviaqqaarakkit assut pissangavunga, tassami sungiusartut, qanoq kissassertut isiginnaarakkit inuttaanut tunniuteqqissaartarlugu tassa pikkorippasittorujussuullutik. Taava kisianni aallartilluaratta unammilluarlutalu eqqissiallaatigisorujuuara. Aap. Arnaalunnguaq, naggataatigut naatsumik ullannguamik piffissaq sukkalaartorujussuanngorami. Tassa naggataatigut una angalareerluni sungiusarnerup aallutiinnarnissaanut piumassuseq qanoq ippa? Tassa suli timersorusuttorujuuvunga. Aatsaat iluamik piumassusumik soorlu tunineqarlunga ataavartumik sungiusarnissannut. Aamma kissaatiginarpoq aamma inuusuttortagut soorunami aamma uagut inersimasut aamma sungiusaqatigiinnarnissarput taanna ingerlanissaa. Ja. Karo, ilinnummi naggataatigut aamma taamatut. Tassa piumassuseqarnartorujussuuvoq nunanut allanut unammisartoqalernera. Taavalu nalunngilara allanik aamma utaqqisoqartoq, pikkorissorpassuaqartoq, una inissaq unammissutigisussaavagut ukiuni tulliuttuni. Taamaattumik nammineq inuttut pingaaruteqartorujuuvoq imminut piumaffigilluarnissaq taavalu sungiusarnerit tamaasa takkuttarnissaq. Kiisalu inooriaatsikkut aamma maligassiuisutut inissisimanissaq. Kaali, naggataatigut naatsuaraannguamik, unia aamma illit isikkamik arsalaartarnikuusutit. Suu, tassa meeraanera tamaat immaqa arsartarnikuuvunga aamma inuusuttunngornera tikillugu, ja, aamma nunatsinni pissartanngorniuttunut ilaasarnikuuvunga. Ja, ja. Ja, ja. Taali taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, nuanneraluarnerput pulaartoralusi. Karo Dahl, Arnaalunnguaq Møller, Kaali Olsen, qujanarujussuaq maani aallakaatitsivitsinnut pulaarsinnaagassi, iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Ja. Tassa aammattaaq siuliani pulaartugut Ezekias Terkelsen aamma seqinninnguaq Kis Ora Lynge Poulsen qutsavigaagut. Aallakaatitsinerpulli naatinnagu qilanaartuutissaqarpugut, tassa sisoraaserluni ooqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunnerat USA-mi Soldier Hollowimi aqagu aallartissaaq. Aqagu nunatta nalunaaqutaa malillugu pingasunut, tassa 15.00, Sondre Slettemark 12,5 kilometerimut unammissaaq. Taannalu KNR2-mi toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Ukaleq Slettemark sisamanngorpat aamma 12,5 kilometerimut unammissaaq. Ukaleq 2019-imi inuusuttuaqqani nunarsuarmi pissartanngorpoq qanittumilu OL-eqataalluni. Sondre januaarimi Norges Cupimi inuusuttuaqqani aamma ajugaasuuvoq, isiginnaarluarisi. Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat aamma soqutiginarluinnartunik sammisassaqarpugut. Tassa Ejnar Mikkelsenip Eva Iversenillu Tunup avannaarsuani 1909-miit 1912-ip tungaanut angalanerannit aallaaveqartumik filmiliaq Against the Ice Netflixikkut saqqummertussaq sammisatsinnut ilaajumaarpoq. Aammali ilinniarnissamut qinnuteqarfissat qanillilluinnartoq pillugu paasissutissaateqaqqikkumaarluta. Unnummut qujanaq, sinilluassamaarisilu.